Nyob zoo na, hnub no peb tuaj ua rau tes rau taw. Hnub no peb tuaj ua rau tes tag kis yuav pais txais npais pab kaj na. Ua cas kuv thaij koj lub kuv phem dab tuag lub na los. Koob xom na. Neeg dab tuag, neeg dab tuag ces no tso qhov dab tuag ces haj yam dab tuag lawm. Pob mas tawm cuag tsi. Ntsej muag zij zij. Tag kis tuaj nrog peb txais npais pab kaj na, hnub no tuaj ua rau tes rau taw. Ntsej muag qias neeg tiag tiag li, peb tuaj deb deb tuaj. Saib seb ib pliag peb ua rau tes rau taw yuav zoo li cas na. Cov rau tes tam sim no zoo no, ib pliag seb ua tau nws zoo li cas na. Ib sim pom khav. Tab tom ua na. Saum no tus phooj ywg tab tom ua na. Tab tom ua rau tes rau taw na. Peb ua ib leeg tag peb mam li ua ib leeg na. Saib kuv cov rau taw saib qias neeg no. Ces tig coj tuaj ua dua tshiab no, cov no ces kuv twb thaij ntev los cov rau taw mas phem ob tshaj plaws li. Ntawm no yog lawv lub hab na, muaj cov ntawm no zoo nkauj tiag tiag. Cov no yog cov noog dab tsi ne phuaj? Noog hauj huam. Tim no yog lawv cov tshuaj na, cov tshuaj tha rau tes rau taw. Peb ua yog 120,000, 120,000 nkaus na peb ua na. Rau nyiaj Nplog yog 40 cuaj phav ntawd. No yog sab nraum kev loj. Ua saum no twb yuav luag tsaus ntuj lawm, twb ua tsis tau tiav saum no. Kuv tus phooj ywg twb ua tsis tau tiav no. Ntshe yog 7 moos 8 moos mas txog tsev, saum no twb yog 6 moos lawm. Cov no yog cov xim taw taw na, cov xim seb yus nyiam yus cov rau tes rau taw yog xim twg ces yus xaiv ntawm no na. Lawv phau ntawm no yog phau rau yus xaiv xim. Kuv yuav ua npawb peb thiab npawb tsis nyob li os. Tsis nyob no yog nyob twg thooj twg. Kuv yuav ua npawb peb no, kuv yuav ua sab taw taw no. Ho kuv sab tes ces, cov rau tes ces kuv mam ua nyob tim phau pim tid yog npawb tsi ne. Rau tes npawb plaub. Npawb plaub. Tab sis mas phau tid nws tsis nyob, phau no yog phau no. Nws muaj nws ib co xim no ces yog npawb plaub ces yog xim liab dub tsawv. Tab sis mas muaj ib phau nyob tid nws tsis yog xim no, nws yog cov xim. Tim no peb tos tos ntev heev na ces tus phooj ywg tim no twb tsaug zog ntej. Peb tos ntev puas tab puas pom kev tsam no twb tsaus ntuj kiag na. Cas tsaug zog tam sim sawv. Rov qab sawv thaij duab dua na. Ob tug phooj ywg tim no tos kuv xwb na. Nws tab tom tha xim rau kuv, tab sis tshuav kuv cov rau tes twb tsis tau ua. Cov rau tes ces nyuam qhuav muab so tas, twb tsis tau ua na. Ib pliag ua los seb zoo li cas os. Nkawd nyob tos kuv xwb no, tshuav tus phooj ywg sab nram no tsis tau ua thiab, ces tus pem no ua tas lawm. Ces tshuav kuv xwb no, lawv cov chaw ua hauj lwm zoo no na. Tab tom tha, kuv sab ko taw txaus ntshai tiag tiag, zoo yam ko taw txiv neej lawm. Lawv txawj ua kawg na. Tsam no twb ua tas, rau taw phem tiag lawm, dab tawg tiag. Lawv cov rau tes ces ua tau zoo no xwb na. Puas zoo nkauj thiab os? Sab tes yuag yuag. Ho cov xim ko taw ces zoo no phim kiag sab ko taw dub dub tiag lawm. Kuv phim kuv cov rau tes thiab na cov phooj ywg. Tua rau tes tag kis pais txais npe pab kaj na. Sab no ces tab tom ua kuv tus phooj ywg no li, ho wb li ces tas. Puas zoo nkauj tiag, nej puas nyiam? Ua xim zoo kiag tus mej qhab lub tsho. No ntawd na. Kom nws ua tsuag tsuag tsaus ntuj ces tshaib plab li lawm. Tsaus ntuj heev. Saib soj. Tam no ces ua tau cov rau tes no zoo thiab, xim nqaij ntsej muag ntawd na. Ntsej muag dab tuag tiag tiag. Tau ib pliag cov kom tus phooj ywg ua tiav ces peb mam li pais tsev. Suav ib co nyiaj dollar nyob tim tsev tim yog 1 dollar 5 dollar yog tsawg na los tsis yog ne. Zoo lub kaus mom no na.